Ndak jan siang bahabih hari, ndak jan malam bahabih minyak. Anak urang Simpang Canduang pai ka pasa ka Piladang di tangah hari raminyo balai. Dek Mak Kamar ambiaklah saluang, dek Eka Kandason liah ansua badendang, jo bismillah acara kito mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kito angkek ka Singgalang Induak sarato jo Singgalang Jaya. Bagi mamak jo dunsanak kasadonyo, kok ado nan batanyo kabakenyo, tukang oyak, untuak apo di kotak di muko tukang oyak? Tantunyo bajalan balai tapak, manalepon pakai pulsa, bakondak kito tantu pakai pulsa pulo. Ha. Kok nan ka bawahnyo, 50.000 katonyo singgo langik. Ya, bitu bana pasan panitia. Anak rajo. Ai tambahan lalai, ai lalai. Salamaik datang kami ucapkan kabakeh Pak Haji Depi, Bintang Boneh, salamaik datang juo, samo dalam taduduak, jo kawan-kawan, samo dalam taduduak, Pak Haji. Lah laruik malam, ari kini amak oi, oi, tuan. Salam jo simpuah kami. Ya, Pak Haji Depi, salamaik datang jo parantau dari Pitalah. Salamaik datang, salamaik baguruak satuak. Samo di muko duduak, Pak Haji. Pak Haji, siko duduak, Pak Haji. Dek Pak Haji babaju merah, ayo duduak. Badapekan lai jo kawan-kawan lai, datang lai, ai di manyo kini, kini alai nan kanduang ai. Oi, malangkah kami ko salah nyemak, bakato banyak nan sasek, mamak tolong patenggang-kan alai. Oi, karap den lah dinyo den, dinyo alai nan kanduang ai. Oi, jo sia daji ka mari, neda lambek kito tak basuo lai, tuan lai indak basuo lai, oi, rusuah den dinyo den, dinyo iyo tuan lai. Jauah barubah bana kini daji, mungkin lah tampak ka gantinyo lai, tuan oi, ka panggantinyo lai. Oi, di manyo lah kininyo, kini iyo tuan lai. Goyang, Bang. Bang. Maracun ati bana daripada aku. Ya, selamat datang kami ucapkan ka bakenyo, Bang Zal Mampang. Itu jo Pak Haji Indra Ciputat, Bang Eri Kasman, selamat datang, selamat baguru asal itu ajo. Haji Adam. Muak denda ka bagi anak. Den agiah pitih bagi bagian. Yang buek den jo maco. Amuah den. Indak guno uda datang, baharok maaf di denai. Bialah denai hiduik surang, pado balaki badan den marasai. Bia denai dah hiduik surang, pado balaki denai marasai. Pak Haji Depi babaju sirah, sabana gagah nampak dek ambo. Parangai uda banyak bana, mangko denai bacando iko. Parangai uda banyak bana, mangko denai bacando iko. Pado denai maracun ati, elok marando sajo. Kalaki iko dek mancari, upek ka badan mati bo juo. Alah muak denai babini, elok waang marando sajo. Lah nan di ati sabananyo, kok iyo indak ka babini. Dek mancaliak rancak nan beko, kabake engkau den maracun ati. Alah bia kami badendang, maracun ati ko lah juo. Bari maaf ambo dek abang, mancapaan iko hanyo akting sajo. Bari maaf ambo dek bang banyak, mancapaan iko ko akting sajo. Batanyo denai ka uda, sia itu bapece-pece. Itu nyo kawan uda, tadi siang mintak nomor HP. Mintak nomor HP, itu kawan samo badendang. Kita sungkan ambek lah cameh, hanyo ka agiah ati den sayang. Kita sungkan ambek lah cameh, indak ado nan lain ka parintah. Alah bosan denai jo uda, Bos Depi ka gantinyo. Gagah Pak Haji babaju sirah, lain amuah inyo jo ambo. Tingga baiak alah ka resort, alah bosan den cando iko. Katonyo ambo dapek manonton, marancak inyak pado nan iko. Katonyo ambo dapek manonton, marancak nan inyak pado nan iko. Ya, saudara jo anak mamamu, Bang Don jo kawan-kawan, salamaik datang, salamaik baguru asal jo. Ya, saketek pasan kabake panitia, dek tamu kito lah banyak nan tibo, mohon sajo bamurah hati untuak maagiah bangku dunsanak kito, ya. Bang Don, salamaik datang jo Bang Don jo kawan-kawan. Lanjut. Ya, salamaik datang jo kanda ambo, dek lah lamo ndak batamu, Bang Peri Cikarang bana tasabuik namo. Salamaik datang, salamaik baguru asal jo. Ya, nagari ko ketek jo, batamu lo kami baliak siko, ya. Iyo murah, cari basuo nan sakapek iko. Oh, sabanta dulu. Sabanta. Saketek pasal kabake undang nan bagoyang. Dek kami baranam di siko dah, baa kok baduo dah bagianyo. Manimbang samo barek, maukua lah samo panjang. Dek udah talalu bicaro. Kok laki-laki, ayo nak padusi nak jadi-jadi nyo. Ah, kalau laki-laki nak jadi-jadi, tak mungkin lah. Kok padusi laki-laki nak jadi-jadi. Ya. Semoga acara ini sukses dari awal sampai pagi, sampai terakhir. Nah, ikolah dunsanak-dunsanak kito yang berado di Kota Jakarta, khususnyo di Kabupaten Bekasi. Ah, dengan mengucapkan banyak terima kasih, dengan luar biasa. Siapolah namo Uda, jalehkan bana kini. Paja lamo dek lamo bana, bajalan mancaliak manggigia-gigia. Paja lamo dek lamo bana, bajalan mancaliak manggigia. Iko kain nan dari batik, kain nan iyo sabana rancak. Iko Uda banamo Udin, Udin kenal adiak nan cantik. Ya, saketek pasan ka Bang Eka. Eka, rami lah basah dilipek kain, raminyo sampai di ari sanjo. Kok namo baliau sabananyo Bang Udin, sabana cocok laki Eka kalau beko. Lanjut. Tolong danga dek Uda Udin, bagoyang lah basamo-samo. Indak nampak jantan nan lain, kok manjadi denai jo nan iko. Pak Haji Depi elok basalam, dek balapeh indak basuo. Pak Haji Depi elok basalam, Bos Depi caliak malam ko. Baru lalu tangah malam, anak-anak kainyo duo. Uda Udin tolong dangakan, bagoyang lah Uda ka muko. Kada Haji Depi den batanyo, nan panjang si Sukuik sia namonyo. Dipandang-pandang dari siko, saro manjo urang nan lamo. Lamo Uda lah Da Udin, tukang saluang Da Udin pulo. Ado cari bini nan lain, kami icin nan tabayang juo. Ado cari bini nan lain, kami icin nan tabayang juo. Yalah, lah panjang pulo lagunyo, Maracun Ati. Ka ma pulo lagu, kito lendong lai. Dibangkik jo kandak salanjuik dulu, kandak di Bang Hendra. Goyang, Bu. Bialah mak urang buruak balagu, kok lagu sanang lah mandanganyo. Mancaliak elok, oh, tampang taburuak, raso tabayang datang bulinyo. Mancaliak elok lah tampang taburuak, raso tabayang datang bulinyo. Bagurau awak, oi, Ado dek janji babuek pulo. Oi, malam bisuak di Pondok Kopi. Oi, Wak Eri nambek lah lupo. Oi, Uda Udin babaju putiah, tolong dek Da Udin danga malam ko. Ka batanyo kok lai buliah, bara bana bang nomor WA-nyo. Ka batanyo kok lai buliah bang, bara bana bang nomor WA-nyo. Baa nomor WA batanyo Bang Udin, lai ndak karesan nan batanyo. Oi, ari malam udaro dingin, bacaliakan denai bakcando iko. Lai dadanga dek Da Udin, kami nan baduo ko sadang perainyo ta. Buek lah ami-ami, lah bilalang kupu-kupu. Kok sayang jo kami balian oto baru. Tapuak lah ami-ami, lah bilalang dalam belek. Aca jo nan kini bialah gaek cangenek. Oi, nan bakandak samo dia-dia, lai bagurau lah samalam ko. Angik ko indak, oi, jadi ilia, pulau mananti maarok sajo. Anyuik ko indak, oi, jadi ilia, pulau mananti, oi, arok sajo. Dek Uda duduak di muko, cubolah danga. Mintaklah lagu Da samalam ko. Basirawa pendek Da indak baa. Pai mancaliak lutuik kami nan ibo. Basirawa pendek Uda indak baa. Pai mancaliak lutuik kami nan ibo. Oi, nan bakandak alah malam ko. Oi, bakandak ma alah diagiah. Mancaliak lutuik cimel nan ibo. Lutuik sabantuak pangubak karambia. Mancaliak lutuik imel nan ibo. Lutuik sabantuak pangubak karambia. Itu salahnyo, oi, Uda Udin. Oi, diimbau tak basuaro. Cari dek Uda Oi, nan samalam-samalam gurau baundang, IPMB bana maadokannyo. Kok sanang bana dunsanak di rantau urang, kampuang halaman lalai silau lah juo. Kampuang halaman dunsanak silau lah juo. Asa lai dapek nan kanduang denai ka balai, ka Padang Panjang den ma oi ganti juo. Sajak karambia nan kanduang digiriak tupai, candu manggulai baitu anoi tibo juo. Candu manggulai den ma oi tibo juo. Ya, saketek pasal kabake Eka. Naiaklah Eka di lagu niko, sangkuik manalah Uwa Heri, Sutan, Katik Sutan Ujuang Pantun. Lanjut, lagu di panjang. Uda Katik Sutan, eh, Uda di ma nyo duduak? Daudin cako baitu pulo. Kok ranggang buah, onde da dari tampuak. Balungguak goni Pak Haji ka manantinyo. Oi, balungguak goni nde da ka panantinyo. Sia namo Uda nan basarawa pendek? Baitu bana denai batanyo. Oi, alah malang nan kanduang kalau lah gaek. Oi, gigi abi ne amak taragak tibo. Gigi abi nan kanduang taragak tibo. Alah batigo amak kami barendang. Inan bagurau nan kanduang samalam ko. Salimuik dapek nan kanduang oi ari siang. Oi, bantaguliang Kamarudin bapaguik juo. Bantaguliang oi amak bapaguik juo. Oi, nan ado kipeh angin ado taraso dingin. Lai ko sajuak oi malam kini. Mungkin ndak dapek Uda iko oi surek izin. Mangko basirawa pendek Uda kamari. Mangko basirawa pendek Uda Levis Uda kamari. Tambah aqua nan kanduang ciek lai. Nak samo minum mak kito di siko. Lah jaleh indak dek adiak oi dalam ati. Anto dek janji oi amak babuek juo. Ambo lah takicuah lah pado banyak di balakang ambo. Oi, kama lagu ka dialia, bia kami malia surang. Kama lagu ka kito alia, bialah kito malia surang. Anyuik ko indak jadi lia pulo. buah juo. Barakat sanang dalam ati dapek batamu samalam ko. Barakat sanang dalam ati dapek batamu samalam ko. Abih tahun musim baganti dah, namun jo denai marando juo. Ai, abih tahun musim baganti, ai, namun denai marando juo. Lah badendang kami batigo bagurau awak malam kini. Lah badendang kami batigo bagurau awak malam kini. Dek manda angai ko marando Uwa Eri, oi kulek-kulek i. Dek manda oi Cimel marando Uwa Eri, oi kulek-kulek i. Sia namo uda nan baju kuniang, sabana gagah nampak dek ambo. Sia namo uda nan baju kuniang, bajalan jalan sajak cako. Oi, dima denai indak ka paniang, payah bana oi urusannyo. Dima denai buleh tak ka paniang, payah bana oi urusannyo. Sansai badan barambut malam, kalau bak nan ko ka jadinyo. Ya, saketek pasan jo kabakenyo, Dazal Mampang, bitu jo Uda Piar dari Padang, dak katinggal pulo, Zal Marinir, salamaik datang juo, ansu-ansu ampek penah jo karate, sasudah iko, ndak ado pulo lagu kito lendongan. Nan Bos Depi cako, dima taduduak baliau ko, ya. Indak ado baliau ka muko nampak dan boleh doh, ya. Lanjut, lagu panjang. Nan bakandak samalam kini, ambiak pena karate basamo-samo. Nan bakandak samalam kini, lah badendang, oi jantan batino. Sajak jogong urang jua bali, denai lah ambiak karago. Oi sajak jogong urang jua bali, denai lah ambiak karago. Ai di balakang manjauah-jauah, eloklah kini duduak ka muko. Nan di balakang manjauah-jauah, eloklah pindah duduak ka muko. Sadang nan tuo lai batambuah, mangana bujang patah salero. Sadang nan tuo lai batambuah, mangana bujang patah salero. Yalah, lah panjang pulo ka lagunyo nan iko, saketek pulo bari cacah, kok gadang bari pupuak. Ya, sabalum lagu kandak nan lain kito lendongan dulu, lai ado nan taraso dek tukang oyak malam kini ko. Buleh. Buleh? Buleh? Tagak ka muko siko ah. Lain namo rusuah namo cameh, den ambo tagak ka muko siko ah. Tagak ka muko siko ah tu ah. Ah. Oi, kama kanakan ambo bawa. Pacik mikro tu ciek. Pacik mikro tu ciek. Hah? Bakato-kato ati ambo sajak cako mulai acara lai, ya. Cek lo, satu cek, cek lo, satu, satu cek lo, satu. Apo, Pak? Siko buleh tagak. Apo tu? Tolong dijawek tanyo abang pado malam kini ko. Sajak kito barangkek dari Sumbar ka Jakarta, nan galau buleh ko panjang nampak dek abang, banyak pikiran buleh. Apo bana nan buleh pikiran kini ko? Tolong jaleh bana, ya. Oi, kau cakak kau ngara. Ndak, ambo batanyo inyo ko, batanyo inyo ambo. Iyo tu, iyo pulo tu, Ed. Tiok sabanta nyo batanyo ka ambo. "Mak, bilo Amak ka Bekasi, Mak? Bilo Amak ka Bekasi, Mak? Ambo ingin ikuik." Itu juo keceknyo, tapi ambo panasaran, apo bana masalahnyo? Ah, tu ah. Sadang manyabik rumpuik, wak turuik je ka sawah dinyo. Iyo, kabanyo bolak-baliak, bolak-baliak ka Padang Gantiang sampai tabaliak ke buleh manamui Mak Son ko. Iyo, batua tu. Bilo batanyo ka acara ka Jakarta sampai ka Bekasi, di Pasar Baru ko. Iyo. Apo bana tujuan mukasuik Tuan nak ka siko? Tolong jaleh bana. Lai buliah jujur? Jujur. Jujurlah. Lai buliah jujur? Jujur. Buliah kan. Ko ambo ado carito sangenek. Ah, caritolah. Ambo kabari mambawo ibu. Iyo. Bahaso awak di kampuang mungkin amak. Pangakuan dari amak ambo, sajak ambo dalam kanduangan, apak ambo ndak pulang-pulang lai doh. Ah, itu. Iyo, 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 iyo. Ambo mandapek kaba apak ambo tu bakirok dari kampuang marantau kamari. Marantau ka Pasar Baru ko? Marantau kamari. Oh, kamari tu. Cuma ambo ndak barani mangecek. Ndak barani. Ndak barani ambo mangecek. Ado ambo, ndak picayo. Ndak picayo. Ado babarapo urang kampuang, nan manelpon ambo kamari pun ado. Mungkin di siko apak buleh barado. Iyo, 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 iyo. Ado urang nelpon ambo kamari. Iyo. Kiro-kiro ado apak ambo di siko, ambo pun ndak barani pulo manunjuak pastinyo, ya. Cuma itulah nan ambo cari. Apo kaba nan buleh danga? Ado kaba ambo danga. Apo tu? Tarangan, kan? Ya, tapi buleh, kok iyo ado urang kampuang buleh nan mangatokan, 3 bulan buleh dalam kanduang baru, nan apak buleh lah marantau ka siko. Sampai kini ndak silo-silo anak di kampuang. Pulang-pulang. Ndak pulang-pulang doh. Ndak pulang-pulang. Mungkin baliau ado di siko. Buleh, tantunyo siang nan bak ari, torang bak bulan dek kito buleh. Ka ambo pun ado pulo warga buleh mangecekan. Ed, kok ado nampak apak buleh di situ, itu ciri-cirinyo, itu namonyo. Ah, ka Mak ado ndak? Iyo, kaba-kabanyo keceknyo, anak buleh, bana tu, anak adiak buleh tu ado pulo di siko. Sia namonyo? Lah, kaba iko ambo cari dari urang-urang kampuang, yo. Kabatulan, ambo ndak barani pasti ado urangnyo kiro-kiro siko. Mungkin. Tapi dalamnyo. Kalau ado, tolong cari dulu. Beko ambo bukakan cukinyo di siko. Manalepon urang kampuang buleh ka ambo. Namo baliau di kampuang dahulunyo, saisuak-saisuaknyo. Bang Andi Uti urang sabuik namo. Lah pindah namonyo di siko buleh, Bekasi. Ah, itu namo apak buleh. Kok ambo jujur lah, ambo jujur. Jujur, ndak babuek-buek carito. Kok ambo salin datanyo dari Wali Jorong, ya. Kok. Buka buleh. Buka buleh, buka. Tarangan. Kok indak batangguang jawab apak ko. Alah tibo anak di siko nyo bilang-bilang, ma nyo buleh Bekasi. Hah? Babini se ndak pandai. Lah tibo anak di siko mancari, anak tandoh lah gadang, ndak ka babini. Oi, data-datanyo tu ah. Ah, ma data-datanyo? Tolong, buleh. Bacoan data-data buleh. Lah. Bacoan buleh. Di siko ambo cari dari kampuang, yo. Asli apak ambo tu urang Pauah Limo. Ha? Iyo ndak? Adonyo. Tunggu dulu. Lanjut, lanjut, lanjut. Namo ketek baliau, namo nan akrab dipanggia urang di kampuang si Andi. Ha? Ah, taruih, taruih, taruih. Namo adiak buleh sia? Tunggu dulu, cari urang dulu. Ado ndak urang di siko? Cari dulu. Dalam ambo mambaco, cako ado namonyo si Andi. Ah, si Andi namonyo. Lanjut. Urangnyo urang Pauah Limo. Ado, cari dulu. Imbau kamari dulu. Bacolah dulu, beko ambo cari beko. Beko ambo caliak ciri-cirinyo cocok ndak jo ambo. Ah, iyo. Manyo lah kuah, ado cako. Salah seorang panitia ambo suruah cako, manyo, eh. Tolong, ndeh, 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 ndeh. Konyo apak buleh Bekasi. Copek batangguang jawab jo anak teh, Pak. Ah, iko nyo. Copek ko ah. Batangguang jawab jo anak ya. Lah bujang anak mancari apak ko ah. Ah, tolong apak batangguang jawab ya. Tunggu lu, tunggu, tunggu. Sabanta dulu buleh. Sawakotu baliau marantau ka siko, sagodang iko purik mandeh dulu buleh ya. Ya. Baru baliau marantau ka siko ya. Ah, ka siko. Ndak ko, mohon maaf dulu ya, dunsanak ya. Ambo ndak barani manunjuak, pasti ndak barani. Iyo. Ya. Cuma di siko ado datanyo. Iyo, iyo, iyo. Ado data, ambo ndak barani pulo manunjuak baliau sabagai apak, ambo ndak mungkin. Iyo. Ah, beko ditunjuak di jalannyo lampang kapalo ambo beko. Iyo, buleh. Cuma di siko ado, ambo ado datanyo. Nan kecek wali jorong di kampuang, ciri-cirinyo wakatu tu, wakatu sabalum marantau inyo kuruih model ambo. Iyo. Cuma rambuiknyo kuniang. Kalau ambo rambuik ambo putiah. Iyo, buka, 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 buka. Buliah dicaliak. Ah, iyo, ya. Iyo, batua. Taruih, taruih, taruih. Ciri-ciri rambuiknyo kuniang. Sempat ditelusuri dinyo di masarakaik. Iyo. Di siko kabanyo bininyo ado. Namo bininyo si Pini. Iyo tu. Si Pani namo bininyo. Sabanta. Iyo ndak? Op. Bang Bule, Bekasi. Yo. Identitas nan dibaco anak sabanta ko iyo atau indak? Iyo atau indak? Kana-kana lalu. Hah? Iyo atau indak tu? Dicaliak KTP lo. Ah. Iyo, mandakek lah apak jo anak saketek, ah. Tunggu, ambo alun tahu pasti leh. Jalehkan dulu. Beko kalau lah pasti ambo pangku beko ya. Masalah urang rumahnyo Bang Bule Bekasi, iyo namo itu nan dibaco dek anak sabanta ko? Kalau untuk namo, iyo mungkin kan. Tapi namo ambo dituduah takah itu, itu ndak mungkin doh. Iyo, dituduah model itu. Tunggu, Bang. Jadi, untuk mamastiannyo tu ambo lo batanyo lai. Ah, tunggu dulu. Iko panjang dulu ko. Soalnyo baa ko, masalah apak jo anak antaro darah jo dagiang. Ah, iko ko panjang masalahnyo. Tolong lanjut buleh. Alun bisa apak nyo ngecek lai, anak dulu. Kito buktian ya. Iyo. Golongan darah apak apo? Eh, man. Ah, golongan darah apak apo? Beko ndak, kalau ndak cocok jo ambo, ambo mailak. Iyo. Nah. Asa sabuikan dulu. Ndak, tantu ambo batanyo. Ah, apo golongan darah apak? Golongan darah B ayam, ah. Hah? A. A. Buleh. Golongan darahnyo A. Caliak KTP ambo. Golongan darah ambo A di situ. A pulo situ buleh. Caliak di situ. Iyo. Taruih buleh. Ambo picayo buleh. Picayo ambo. Golongan darahnyo A ko yo. Ayam pulo golongan darahnyo ko yo. A ko. Caliak. Iyo. Golongan darah. Onde iyo samo. Ah, iyo samo. Iyo samo. Cubo apak nak batanyo. Apo pun apak tanyokan nyo, cubo. Iyo. Ah, nan ambo tanyo identitasnyo ndak ado ambo dah buleh. Tanyo sajo bebas apo nan takana. Cocok ndak jo ambo? Iyo. Batanyo ambo saketek. Yup, siap. Sajak tahun bara Pak Bule Bekasi pai marantau? Dari Pauh tadi ya? Dari Pauh ka siko. Dari Pauh ya. Iyo. Tahun bara tu lah lupo lo ambo kan. Lah lupo ambo? Iyo. Lebih kurang. Namo adalah tuo kan tu lah lupo. Lebih kurang ado 30 tahun. Mungkin kurang, ndak mungkin lo labiah doh. Mungkin ndak kurang, ndak mungkin labiah doh. Batanyo ambo ka bakeh Bule, umua Bule lah bara? Ambo, umua ambo, Hah? kini genap 32 tahun. 30, lah cocok bana. Saumua bara Pak Bule Bekasi maninggaan bakalai di Sumbar dulu? Batanyo ambo saketek. Saumua bara Pak Bule Bekasi maninggaan bakalai dulu? Nan bangkalai nan Pak Bule tinggaan, iko asianyo ko, ah. Yo. Iko asianyo. Iyo, iyo, iyo. Ai, ko tagak lah dulu. Iko ndak ado lai ko Bule. Kok nan basiang nan bari torang bak tu, bak bulan kini ko, lah basuai bona apak jo anak kini ko. Ha. Agiah tapuak tangan ciek lu. Oke. Ko mohon maaf ya, Pak. Iyo. Yang manelpon ambo manyuruah ka kota Bekasi ko. Nan manelpon ambo kamari, ado seorang anak, kini mungkin lah sekolah SMA mungkin. Anyo manelpon ambo ka kampuang, namo baliau Nabila. Sia tu? Iyo. Sia tu urangnyo? Iyo. Hah? Iyo, dia mande. Sia tu urangnyo? Tabukak coki. Beko sah kanai kuruang di lua ko, ko mah. Oh, yalah. Pak Bule Bekasi, tantunyo kok ditanyo tu, tanyo dijawek gayuang basambuik, sia nan namo nan Nabila tu? Sabab itu bana nan manelpon Bule. Baliau yang nelpon ambo. Baliau nan manelpon. Ah, sia bana tu? Iyo, anak nan di siko mah. Iyo, anak Pak Bule di siko. Iyo, iyo, iyo. Mangaku Pak Bule Bekasi anak di siko. Anak nan di Padang Panjang ndak mangaku doh. Anak di Singgalang ndak mangaku doh. Lain ndak putiah macam kito lah. Lain ndak, samo jo Mak, ah. Hah? Samo jo Mak? Iyo, iyo. Lah, lah, sinilah, sinilah. Sinilah. Iya. Ampia tapek. Ampia? Ampia tapek. Ampia tapek. Tanyo. Tanyo. Cubo tanyo. Pak Buleh. Dek, iko namonyo Nabila. Oh. Bisa bahaso Minang ndak? Ndak doh. Bisa bahaso Minang? Ndak, bahaso siko, bahaso tu nyo. Pernah nggak Nabila nelpon sama abangnya ini? Hah? Katanya ada. Iya, katanya ada. Ada buktinya ini. Ada buktinya? Ah. Iya. Mana? Tas tadi? Ada buktinya? Ada di WA tadi. Ah, buka, buka. Fotonya ada di sini. Batanyo saketek dulu, Pak Buleh. Hobi Pak Buleh apo? Hobi Pak Buleh apo? Bakudo mah. Bakudo? Iyo. Lain ndak kudo limo lo, Kak? Urang Pauah bakudo limo, lain ndak itu, Kak? Ah, lain ndak doh. Ah. Apo hobinyo tadi? Bakudo. Ambo tigo ikua kudo di lakang rumah. Jujur. Jujur. Mantap, mantap. Ambo pun hobi bakudo, ambo tu urang Padang Panjang. Pacuan kudo ado yang gadang di Padang Panjang, Iyo, batua. Itu tigo ikua ambo nan bunuah, ciek mati. Iyo, iyo, iyo. Ciek mati, duo iduik. Nan ciek mati. Mungkin Buleh, mangko bakudo hobi baliau, mungkin iko jatah untuak anak nan ka ditinggakan biko tu, ya. Sabab baa bitu, lah jaleh anak laki-laki nan ka ditinggaan tu mah, sabab baa tu, umua 3 bulan baru amak Buleh lah USG, ya. Lah jaleh tu jenis kelaminnyo tu, ya. Tunggu, ka balakang Apak dulu. Jadi, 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 di. Ambo batanyo. Di. Sakali lai jawab, ya, Pak. Ah, iyo, siap. Kito kan alun kenal sabalumnyo, kan? Sabalumnyo, iyo. Namo Apak Andi? Iyo, batua? Batua. Asli urang Pauah Limo? Batua bana. Bara urang bantuak Apak ko di Pauah Limo? Beko salah ambiak ambo beko. Iyo. Nan bantuak Apak ko bara urang di Pauah Limo ko? Ah, mati. Jadi mati ambiak. Halo? Ndak, nan mati ajo. Bia nak tadanga dek urang kan. Tu malu Apak ko. Lah, kini ko ambo takok iyo. Apo alasan Apak maninggaan amak den dulu? Hah? Apo alasan Apak? Apo lo alasan ka dewek? Kalau dikecekan lo ka anak kan kini ko kan, indak ditampek lo doh kan itu. Op, op, sabanta. Sabanta dulu, Pak Buleh. Buleh, sabanta. Tantunyo kok nan kini ko bagalanggang den nan rami ko Buleh ah. Salamo umua 3 bulan kanduangan amak batinggakan, lah bujang anak mangko batamu di Pasa Baru bana malam kini. Di Bekasi Timur topeknyo. Wajar sajo seorang anak batanyo kabake apak. Wajar. Apo alasan apak maninggaan amak Buleh dulu? Dek sampai batinggakan Buleh ko. Ka takuik ka saroman apak Buleh pulo anak ko. Lah nyato saroman kini ko, ha. Iyo tu batua kan. Jadi kalau dikecekan lo ka anak ko kini ko jujur. Kan lai indak berang anak doh. Ndak. Mudah, insya Allah indak. Kalau lai tu, kalau memang batua-batua lai serius, memang ado masalahnyo, cubo Apak caritokan. Yo, jadi waktu itu tu kan, namonyo, intinyo itu sajo nyo kan. Intinyo baa ko? Intinyo itu, ah. Amak ambo tu ndak rancak manuruik Apak tu? Cek. Hah? Kalau rancak dikecekan, bantuak burak ka tabang anak, kok rancaknyo ka dikecekan kan? Tapi, iyo namo urang rancak ko kan, nyo rancak lo parangainyo mah. Mohon maaf, Bapak. Ambo mungkin alun bapangalaman masalah itu, ya. Kalau di dalam kandungan 3 bulan, wajar parangai amak tu nyo rancak, Pak. Wajar sagalo ka dimintaknyo. Mungkin inyo mintak iko, mintak itu, mintak laki baru mungkin. Cuma Apak baa dek sampai batinggakan. Ha. Iyo tu baa jo lai kan, dek apak lo indak takau kan. Tunggu dulu. Baa ado jo amak awak, amuah sajo baliau, ha? Ha? Ibu Pani tu manyo? Nama Ibu Pani? Kalau awak amuah sajo baliau, ya? Ha? Ambo 3 bulan dalam kandungan. Buleh, Buleh. Hah? Itu adiak tu, Buleh. Kalau seorang abang ndak buliah berang-berang kabake adiak, ndak buliah berang-berang kabake adiak. Ndak, jawaban apak alun pasti leh. Kalau jawaban apak tu pasti, insya Allah ambo manarimo. Buleh, ambo danga katonyo apak Buleh bakasi sabanta ko. Kalau rancak tu amaknyo, parangainyo rancak pulo. Lai ndak dalam lakinyo basalingkuah, Pak Buleh? Kan ndak baa sabuik tu, kan? Sabuik sajolah. Hah? Sabuik sajolah. Inyo batanyo, Mak. Jadi, kan model itu, kan. Dek karancakannyo bana tu, kan. Awak karajo, pai karajo, kan, inyo pai lo karajo. Wah, itu sabananyo. Oh, model itu. Iya. Model itu. Mak, Kito jawek siko luruih-luruih. Oh, iyo, iyo. Mande. Kito jawek di siko. Jawek di siko dulu. Iyo ndak kecek apak ko. Iyo. Siko, Mak. Mikrofon. Siko. Batua ndak kecek apak ko model itu? Kalau indak, awas apak. Mel. Ambo pulang, ambo tuntuik apak ka pangadilan. Mel. Iyo, iyo dah. Batanyo ambo, Cek Mel. Apak di tangah, apak di tangah. Iyo. Apak di tangah, di tangah, di tangah. Ado di sampiang amak. Anak di situ. Anak di situ. Ah, amak nak siko. Tapi ambo batanyo kabakenyo induak bule kini ko. Sawakotu Amel manganduang si bule umua 3 bulan kanduangan, iyo bakarajo Amel. Iyo basalingkuah Amel. Baa tragedinyo Amel bacarai jo Pak Bule Bekasi? Tolong jalehan. Yo, tapi apak bule lah pai sajo, Bang. Ah, tu? Inyo tinggaan pas sadang manganduang 3 bulan. Kok bakarajo nan Bang sabuik, tantu lah iyo, kok ndak tu ndak ado si bule. Ndak, tak? Pak Bule Bekasi, lah tadanga pangakuan amak si bule ko ah. Baa carito jo ko? Nan ma nan salah kiro-kiro ko? Apak si bule atau amak si bule? Apak si bule? Apak si bule nan maningga amak si bule? Maaf, Pak, ya. Maaf, maaf, maaf. Sakali lai maaf, ya, Pak, ya. Kiro-kiro rancaknyo Ibu Pani tu dibandiang amak ambo ko apo? Cubo imbau kamari. Iyo. Tolong imbau kamari. Tolong imbau kamari. Iyo. Mohon maaf, dunsanak ambo, ya, kalau ado nan dakek Ibu Pani, imbau ka muko, ya. Apo bana rancaknyo Ibu Pani tu pado amak ambo? Iyo. Ha? Yang kini ko yo agak pamalu saketek mah kan. Ndak samo jo yang lamo doh. Tolong, tolong panitia, tolong tisu saketek. Ya, panitia tolong, kalau ado Ibu Pani, diseret ka muko ka yo. Ambo buek paretuangan tu jo Ibu Pani. Nan kini ko gitu sajo buleh, disuruah amak Pani ka muko, bajoleh-joleh baliau kini ko. Lai kini ko baliau mangakui buleh ko anak baliau ndak? Itu sajo lah kito cari yo. Manonyo Ibu Pani? Ndak nyo model tu lo, Mak, kan. Kalau di tampilan lo amak Pani tu ka siko. Jadi payah mamilih lo ambo dinyo buek tu kan. Ndak, ambo batanyo itu, apo bana rancak, apo istimewanyo Ibu Pani tu? Amak ambo iko. Ko. Hah? Iyo, sabana manih. Buruak kecek apak ko, ha? Oh, iyolah, maliuk manihnyo. Iyo. Buleh. Kalau tadanga dek buleh pasan apak sabanta ko. Kok disuruah amak tiri buleh ka muko, payah mamiliah apak dinyo. Mungkin ayam baliak bulunyo baliak judul pantunnyo ko. Ayam baliak bulunyo baliak, den etong sayoknyo limo. Oh, Amel japuiklah Bang Buleh Bakasi baliak, den ubah parangai lamo. Itu pantunnyo tu buleh. Jan sangko kito ndak tahu. Di siko nyo ubah namonyo Buleh Bekasi. Iyo. Nyo sangko awak di kampuang ko pandai. Iyo, kecek ndak ado data dek awak, iyo, Buleh. Kini silakan. Baa kiro-kiro? Lai amuah amak manarimo baliau atau indak? Kalau indak, ambo tingga jo inyo di siko. Bismillahirrahmanirrahim. Iyo. Dek kami basamo, tantunyo kami pai sabondong pulang sabaliang ko, Pak Buleh. Iyo. Ibo kami jo adiak kami jo Buleh ko ah. Lakian kamari mancari apak, tibo di Bekasi Timur ko di Pasar Baru batamu jo. Ka tibo di siko, nan apak indak pulo mangaku iko anaknyo doh. Baa bona buruak anaknyo iko tu baa? Atau gengsi apak kulik kito saroman, baitu? Iyo. Iyo, kalau untuk gengsi indak kan, tapi tu maraso tersaingi. Salamo iko masalahnyo ambo indak ado urang yang manyaingi doh. Jadi kalau baik, indak, dangan dek anak lo. Baik samaso jadi anak kan, sampai samaso jadi bapak. Indak ado manyaingi surang lah yo doh. Anak padusi katigo ni di siko kan. Di kampuang awak lo surang laki-lakinyo. Op, sabanta dulu. Anak di siko padusi katigo-tigonyo. Iyo. Mangkonyo apak buleh mangaku surang indak surang di kampuang. Nan iko alun tapanca lai doh, 3 bulan baru batinggaan. Mangkonyo alun tahu lai doh. Iyo itu kan. Jadi, baa kato-kato pepatah tadi tu kan, ambo ko sabananyo ko takuik nyo tingga dek palabuahan dulu tu. Iyo, iyo. Mangko e kapa barangkek dulu daripado palabuahan maninggaan kapa. Akan lah jujur, tadi amak buleh lo nan dibasalahan dek apak. Iyo. Sabananyo nak amak buleh tu nan salah tu doh. Ah, tu? Kayak kini ko kan nak amak Pani tu nan salah tu doh. Ah, tu? Nan buleh ko bana nan gata tu baa lah. Ah, tu nyo ha. Nan sabananyo indak gata doh. Tapi candu mancaliak rancak. Ah, tu, ah. Tu ha, yo. Yo, baa lai, alah talanjur baguru jo Mak Ison. Iyo, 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 iyo. Buleh. Tambah panasaran ambo. Apo bana rancaknyo Ibu Pani tu? Hah? Tagijau baliau di siko? Hah? Ondeh. Emangnyo amak ndak rancak wakatu gadih? Urang rumah ambo nan lamonyo senyum-senyum se. Eh, mande ya. Wakatu gadih amak ndak rancak tu. Eh, tanyolah ka Apak Bule, baa ka kamek amak dulu. Sampai kini kamek jo amak lai ko maha. Tanyolah ka Apak Bule kalau indak. Iyo. Kok kamek amak anak dari dulu tu, ah, indak ado tandiangannyo doh. Ibaraik kecek anak mudo-mudo kini ko kan, kuah-kuah se dapek jadi yo je, kan lamak yo je. Itu apo istimewanyo Ibu Pani? Istimewa Ibu Pani tu apo? Ah, kalau istimewa tadi kecek, kan indak berang lo anak doh kan? Kesetiaannyo ko. Ah, itu yang mangalahan anak itu tu dulu. Tapuak tangan ciek lu untuak Bule Bekasi. Oke, terima kasih Pak Bule Bekasi. Oke, oke, sama-sama. Ah, ya. Setia, tunggu, tunggu. Ah, tunggu lu. Setia, ya. Setia. Ah, setia. Jadi apak lah mangaku apak jadi apak ambo. Siap, alah tu. Hah? Dek karano bantuak samo kan, indak nak jadi apak, jadi saudara kita. Eh, ndak amuah doh, Pak. Ndak namuah doh jadi apak. Tangguang jawab, Pak, Pak. Iyo, beko. Kok dikecek lo jadi anak, beko kan dibawo lo ka rumah. Ko indak manganti apak lo beko. Ai, ko mohon maaf, Pak. Kalau ndak ambo tingga di siko, Nabila ambo bawo ka kampuang. Oh, sudah. Baa kiro-kiro? Iya. Ah, kalau ndak bitu sajo lah. Eh, iko kan ndak buliah lah, Pian. Iyo, jadi, jadi lah, Pian. Ah, daripado Nabila dibawo ka kampuang kan, rancak anak di siko. Tapi iyo samo amak buliah. Iyo. Ah? Imbau Ibu Pani dulu. Ah, indak. Hah? Carito awak sajo dulu, beko. Lai amuah Ibu Pani kalau amak siko. Ndak mungkin rasonyo doh. Beko ndak diagiahnyo makan gitu di siko. Iyo, ndak diagiah makan. Kini ndak bitu doh. Tadi di sabalah siko ado tadanga dek amak, cari apak baru. Ah, tolonglah carian dek adiak uda ko iyo. Carilah apak baru untuak Bule di siko. Ah, indak ka mancarian lai doh. Kok apak baru, rasaki indak ka ditulak doh ni, mande. Ya, nah, pokoknyo apak lah mangaku apak ambo kan. Alah, ah, alah. Basalam sakali dulu. Iya. Iya. Eh, tunggu. Baa dek pun ayam, Pak? Antaro apak jo anak tantunyo lah batamu kini ko. Eh, sakali. Hah? Baa dek pun ayam? Iyo. Kalau indak dek ayam ko mah ndak bisa lo iduik apak di siko ko doh. Eh, jadi apak di siko iduik jo ayam? Bukan masalah iduik jo ayam. Dari ayam tu apak iduik. Dari ayam? Iyo. Oh. Kalau indak ado ayam tu, mungkin lah pulang apak ka Padang mah. Eh, jadi apak asalnyo dalam talua dulu? Kalau di dalam talua dek kecek indak lo doh kan. Hah? Talua tu nan ado dek apak. Eh, ndak, tunggu, tunggu, tunggu. Apak baa dek baun ayam? Karano apak di siko iduik jo ayam. Kalau dikecekan iduik jo ayam, indak ado, bakawan jo ayam. Bakawan? Yo. Pernah sakandang jo ayam? Sakandang acok tiok ari, kalau ndak ado kandang ayam tu, ndak dapek nampak doh apak tu kan. Iyo, iyo. Kalau mereka takuik jo ambo. Takuik jo ambo tingga siko. Iya. Ambo nan ka lalok jo ayam tu ndak takau. Tantu iyo buleh. Apak kalau nyo sakandang jo ayam, nan anaknyo tantu sakandang pulo jo ayam, ya. Ndak baitu doh, Mak. Yang pokok baliau lai mangaku. Iyo. Kito ambo carian apak baru di siko untuak Amak. Jadi, carianlah, Nak. Ma yang ka cocok rasonyo. Kalau lai ndak keberatan, Amak, ambo carikan di siko apak baru. Nan apak lai ndak ka cemburu. Nan cemburu tu pasti. Hah? Tapi tolong kecekan, kalau lai bisa bersaing jo apak nan lamo, tampillah ka muko. Itu sajo jo. Ah, aman ambo. Aku ah. Aku ah, calon apak baru juo ah. Ambo yakin apak kalah saing jo iko. Bukan, kalau manuruik apak ko ragu-ragu mamilih lo mak ko dek ko mah. Cubo. Ya. Amak satuju ndak, Mak? Ya, kalau Ba, Mak, indak, awak dah lah lamo indak basobok kan. Namo sia gitu, lah lupo ambo gitu. Ya Allah. Buleh. Iyo ndak setia alah jo apak buleh dah. Iyo. Bukan, yang cinta tu pasti ingat kan. Tapi namo ko acok lupo ah. Kalau cinta ko satunyo kan, tapi namo ko banyak. Hop, Pak Bule. Bakato Pak Bule sabanta ko, lupa nama ingat rasa, lai ndak bitu? Lai ndak bitu? Iyo bitu. Iyo bitu. Iyo. Tibo nan di nan bana mah. Hah? Tibo di nan bana. Iyo batua bana. Bule, jan manjauah Bule. Sudah bacarian amak laki baru atau awak mailang ka? Indak setuju Bule jo nan iko ya. Ambo kalau lai suko amak, silakan amak dulu batanyo. Ma tahu cocok. Kini dek ambo takah iko lo, ah. Itu, rancak ditanyo amak dulu. Nan apak ndak buliah berang, tapi kecek apak dah, kecek apak indak tadi lai. Bukannyo berang tu mempertahankan. Berang indak doh. Pertahankan. Indak. Nyo. Amak dipertahankan. Indak. Jawek tu. Indak, itu indak mungkin namo doh. Nan di apak lah tigo batambah, nan amak ciek buliah jo baru, ha. Tapi sabananyo tu. Ado ndak? Kini ko tasarah dek amak lah. Tanyo nah lah amak ko lo buliah. Indak mungkin, indak buliah. Iya, ndak. Indak mungkin doh. Calon apak buliah nan baru kini ko baa ko ah? Mangletek-letek lutuik. Lai cocok atau indak? Mangletek lutuik jo. Lai cocok jiko atau indak tu nah. Ha. Lai bisa Uda mangaku kabake buliah anak tiri. Ha. Cocok-cocok se. Ndak namuah bacocok-cocok ando dah. Kalau hati kareh paruik badampuang, jaleh buliah, suruah cari nan lain. Ayo. Ha. Kok ndak namuah raso Raso ndak cocok doh. Ndak cocok doh. Ndak cocok doh. Jo sia cocoknyo? Ha? Cubo lo iko. Cubo nilai, cubo nilai. Iya. Cubolah. Iya. Ha? Nan sabonanyo cocok. Ya. Cocok sabonanyo. Tapi ambo raso mancaliak Ibu Pani kini ko bantuak Balando mambuih trompet baliau, ya. Ha. Lah bantuak Balando mambuih trompet baliau. Berarti niaiknyo Pak Bule Bekasi, ndak ka manikam jojak baliak, ya. Ha. Iyo, Bang. Sabananyo rancak, Bang. Iya. Samo-samo magadang anak gitu. Iya, ndak samo-samo magadang anak. Iyo. Pado bapak anak ka urang. Iyo, di siko anak baliau batigo. Iyo. Tambah di Singgalang ciek lai. Iyo. Berarti anak ampek. Ampek. Urang rumah duo. Iyo. Kalah kayo namo nak dah. Batua, iyo. Iyo. Kama jadi cari lai. Dek ambo model iko lo kini ko, ah. Sayang ka anak lah jaleh lo, sayang ka amaknyo. Iyo. Ah, amaknyo pun bitu lo. Samo manumpang kareta api mah, Pak Bule. Tu ah. Asa tatompang induaknyo, anaknyo pasti manuruik lo. Pasti manuruik. Iyo. Apak jan mangalah sajo. Apak mangalah tu. Ya. Kalau usahokan pulo lah marabuik. Ndak, dek ambo, ambo pertahankan. Ndak ka ambo lapehan lo doh. Takuik apak je nyo. Hah? Rahasio urang putiah tu ado dek ambo. Kalau takuik apak je nyo, ambo agiah beko rahasionyo. Hah? Pertahankanlah dulu. Hah? Ah, nan alah dah, Pak. Hah? Ya. Apo nan alah? Ndak, main balakang se ko. Gian jo lah ka siko. Jadi tasarah dek Amak lah. Kini ambo sarahkan ka Amak, andai kato Amak babaliak, syukurlah ambo. Kalau indak tu baa lai. Ya, untuk sementara wakatu, kisah keluarga kami cukuik sampai di siko dulu. Iyo, bagoyang lo baliak yo, bagoyang kito baliak. Oke, oke, siap. Ya, terima kasih. Tepuk tangan untuk Bule jo Bekasi. Iyo, hebat, Pak Bule Bekasi, ya. Iya. Indak namuah kalah. Batua kecek Pak Era tadi. Sabananyo ambo dapek usulan dari panitia, ya. Bule Singgalang, tolong awak angkarajoi Bule Bekasi beko. Urang ko paliang ndak namuah kalah. Baiak baciloteh di lapau, baci baiak di ma, baliau ndak muah kalah. Ruponyo iyo. Makasih ya, Pak, ya. Agiah teh dah. Udah sadang minum, dia minta ya. Ginyang, nyang, nyang, ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana. Uak, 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 sisan buruak, uak, uak, sisan sauak, uak, uak, alah bantuak baruak. Ya, selamat datang jo, owner Jambuah Sikarang, Bang Ipul, ya. Kaka, eka lesuik kaka, eka lesuik kaka, bantuak cipu. Di ma lataknyo bantang? Kabanyo iko. Itu sabana gagah lai ka namuahnyo jo ambo. Nak karajo bantang. Oi, bantang, ate lah kapalo. Namuah eka je, iyo yo eka dek eka bacemburu buto. Ulanglah baliak bantang. Oi, bantang untuak panyao. Kok ndak namuahnyo jo eka, udah sajo lah denai baok. Ulang karajo bantang. Bantang untuak palampok. Onde udah lah punyo lia, baanyo adiak ka mambao. Di ma lataknyo abuak? Oi, abuak sikit lah bagombak. Nan udah sabana buruak. Onde adiak sabana pakak. Ulanglah baliak abuak. Oi, abuak ado di ateh. Bantuaknyo bantuak buruak. Onde iyo ngelasih bule. Apolah janyo kaniang. Oi, kaniang kiliran taji. Caliak nan baju kuniang. Onde inyo lah patah ati. Ulanglah baliak kaniang. Dek kaniang tabuduak-buduak. Di ma indak ka paniang. Onde inyo lah salingkuah. Nyang, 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 ginyang bana, nyang, nyang. Solok Uda pulang. Ambo bagula bahu. Eh, bahu pikua mamikua. Ambo bana lah kandak kau. Andai kabau katigo ikua. Marozialah bagoyang. Bagurau samalam ko. Ibo awak nan bujang-bujang. Alah bini lah marando. Takana elok lah sabuik. Eh, bagurau samalam ko. Caliak Bang Rozi ndak basisunguik. Si Ambok sadang marando. Nyang, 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 ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana, nyang, nyang, lai ginyang bana. Mbok, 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 abang, mbok, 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 abang, mbok, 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 tolonglah bao. Bakandak samo dibari. Ai, bagurau di nan elok. Kayo Bang Ambok nak babini. Mungkin iko lah ka mambao. Bakandak dibari juo. Bagurau samalam ko. Kok dek Bang Ambok lai marando, biak ka Solok ka denai bao. Alah, bia awak badendang. Bagurau samalam ko. Eh, mancaliak Ambok ka sanang. Nan ati mangko ibo. Lah bia awak lah balagu. Pandang digagiah juo. Dek Bang Ambok lai katuju. Dek denai sadang marando. Ah, mbok, mbok, mbok. Uda mbok, mbok, mbok. Abang mbok, mbok, mbok. Pai ka Solok. Mbok, mbok, mbok. Abang mbok, mbok, mbok. Abang mbok, mbok, mbok. Ka denai bao. Ambo lah janyo bahu. Eh, bahu sandang manyandang. Bantuak karesan lah bantuak antu. Onde adiak lah bantuak sawang. Ulang lah baliak bau. Ado bau pikua mamikua. Usah Uda bak cando itu. Adiak acok lah basalingkuah. Ulang lah baliak bau. Eh, bau sandang manyandang. Dek den itulah nan katuju. Adiak bantuak siamang. Ulang lah baliak bau. Andai bau lah baciralek. Uda mintak den tinju. Andai adiak maretek-retek. Disuruah ka Bukik Tinggi, nyo pai ka Padang Panjang. Adiak indak balaki, pai melah jo abang. Onde, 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 ndak bakambiang. Ambo janyo katiak. Hok kapik ka mangapik. Isan mintak den lapak. Ne adiak mintak den tuncik. Ulang baliak katiak. Katiak kapik mangapik. Isan sabana pakak. Andai adiak sabana pingin. Ambo lah janyo pinggang. Pinggang lenggang malenggok. Ambo juo lah kato waang. Andai kau lah sasak angok. Ulang lah baliak pinggang. Dek pinggang di bawah dado. Waang mintak den lapang. Dek adiak mintak den palo. Ambo lah janyo pao. Pao putiah mamutiah. Baleh denai jo inyo. Kau rancak tapi andia. Ulang lah baliak pao. Dek pao di ateh lutuik. Waang sabana bocor. Andai kau marunguik-runguik. Ambo karajo pinggang. Apak tabek manabiak. Sabana rancak lah badan abang. Andai iyo laki-laki adiak. Oh, sabanta dulu, salamaik datang jo Pak Haji Rozi jo kawan-kawan, salamaik datang, salamaik bagurau satu tuak. Baitu jo Pak Haji Depi, Bang Don ndak katinggalan pulo, samo di dalam juo kito duduak. Dek bangku kito ado nan kosong, ya. Lanjut. Disuruahnyo ka Bekasi, nyo pai pulo ka Banduang. Lai tibo Pak Resi manga situ Pak Mamanuang. Onde, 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 Pak Rosi lai tibo. Haji Depi babaju sirah, manjauah sajo tagaknyo. Gigi lah bitangga, karupuak bakunyah juo. Onde, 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 onde. Apo lah janyo lutuik? Hei, lutuik di bawah pao. Ison sabana pangantuik. Baun ni lo baun maco. Ulang lah baliak lutuik. Onde lutuik di bawah pao. Ison sabana lesuik. Onde adiak bantuak karo. Ulang lah baliak lutuik. Onde lutuik lah bacilalek. Manga Uda marunguik-runguik. Onde adiak lah urang angkek. Ulang lah baliak lutuik. Onde lutuik di bawah dado. Ison nyo panakuik. Onde adiak sabana gilo. Apo lah janyo bati? Hoi, bati lah untuak tagak. Lah bara urang Uda babini. Alah limo ko nan tampak. Ulang lah baliak bati. Onde bati di bawah lutuik. Rancak bana Pak Haji. Abah dek adiak tolong langkuik. Apo lah janyo tapak? Tabiak ka mana? Obiak ka manabiak. Apo gunonyo apak? Mancarian makan adiak. Ulanglah baliak tapak. Andai tapak sabana runciang. Bison sabana pakak. Andai iyo urang Padang Gantiang. Apo janyo Pukaki? Pukaki rajo dahulu. Ison indak babini. Andai lalok bakalambu. Apo janyo nyo Apu? Urang Puku balaulu. Ison bantuak buruang antu. Andai adiak bantuak antu. Di manonyo Pak Haji, Pak Haji Rozi lai datang. Manyumbanglah malam kini kito samo ko badendang. Onde, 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 Haji TE. Lai datang Pak Haji Rozi, Pak Haji Depi lai tibo. Apak ko ndak babini, cimen lai marando. Onde, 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 onde. Paniang aden. Oh, latiah den, oh, paniang den, abih suaro den, apak buleh, oi. Cek. Pak Haji Depi. Samo di muko tu duduak, Pak Haji. Ado bangku ko, Pak Haji. Oi dari Pulai, oi dari Pulai, ka Lubuak Basuang. Singgah sabanta, singgah sabanta di muko-muko. Oi, oi, ujan paneh Pak Haji, oi. Oi, dapek balinduang. Oi, oi, rusuah ati ka uwo, ai. Oi, kama den bao. Oi, rusuah, rusuah den, oi, amak, oi. Oi, rusuah den dinyo. Oi nan bakandak, oi nan bakandak, ka lagu Pulai. Lai bagurau, lai bagurau, lah samalam ko. Oi, oi, sajak ketek, oh Tuan ai. Oi, badan marasai. Oi, iduik di rantau ka uwo ai. Oi, lah baansai pulo. Lalu barayun dek anak, oi. Oi, lah ka ulunyo. Oi, nan bakana, oi, nan bakana, barusuah-rusuah. Bia dicubo, bia dicubo, manendangannyo. Oi, payah bakarik nan kanduangan. Oi, lai jauah nan jauah. Oi, indak lah dapek ka uwai. Oi, kawan baiyo. Oi, ragu badan den nan kanduang ai. Oi, dima, dimanyo. Yalah, yo. Ai, tasabuik bana simpang ampek dah. Dalam daerah Payokumbuah, tasabuik pulo Simpang Tigo, arah ka kida Batang Tabik. Luruihlah jalan Bukik Sitabuah, sinan Talago baaia janiah ka Suok, ka Tanjuang Aro. Oi, baranti dek kami di sinan, sabab dek hari dah ujan rinai malakik, satangah 4 niaik ati. Ka Payokumbuah dek Jona badalah basa, kironyo hujan sampai patang. Ai nah, bintang DKI cubolah dah. Bamulo rumah dah ka dibuek, dibali tanah, ditabik labuah, rumah sudah potongan tibo. Balantai ubin Bang Haji Rozi, bakaramik ka tampek tingga. Salamonyo ka diuni pagi jo patang. Tapi malang tibo dek Pak Haji Depi, tabali tanah, tabasurek izin bangunan, takalua pitih abih, rumah tak sudah tuan ai. Ai. Ka diuni dilarang urang dek dah. Kandak nan alah didenangan. Ai bagedendang ganti baganti, elok di muko Pak Haji, kini jo duduak jo rombongan. Kan lai tibo malam kini, kan lai datang. Dek Pak Ji Rozi dangakan pasan. Malang kanduang dapek pamenan, mak dapek lupak. Indak bagigi alah dibawo ka paburuan bagalimang. Uncang dek darah dagiang dinyunyuik, tak tabawo kulek-kulek, indak lupak pulang dek dah. Nah, anak kanduang ai, tuan ai. Kulek-kulek i lupak pulang dek dah.